Teman-teman simpatisan, para teman-teman netizen juga enggak yang musuhin saya ucapin terima kasih. Enggak ngapa-ngapa. Iya, baru ketujuh. Siapa yang mau ke-8? Ayo. Saya tantangin. Ini live nih, streaming nih, YouTube biar denger semua. Makanya nonton netizen lu. Nih YouTube nih ya, ngomong ya. Alhamdulillah ya enggak. Wow, tatlingnya luar biasa di YouTube, di TikTok. Wah, tile menikah dengan istri ketujuh. Wah, alhamdulillah. Ya kalau ketujuh kan buset luar biasa, po. Berarti sehari sekali, ya kan? Semalam tiap malam keliling saya 7 hari. Malam ini ke sono, malam ini ke sono, malam ini ke sono. Lah sebulan gempor. Hai, orang niat saya jangankan sakitnya, po, ya kurusnya begini aja ya, sehatnya aja ngenes niatnya, apalagi sampai 7. Ya bukan piko begitu kok, mana piko. Ya Allah, mudah-mudahan ya semuanya itu kita jadikan pelajaran buat kita jadi netizen yang cerdas, insya Allah bisa menanggulangi berita-berita yang hoak. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua, nyakitin semua, nyakitin semua. Gua ini. Alhamdulillah malam ini kita bisa kumpul dan hadir dalam rangka pelaksanaan rutinitas kegiatan tahunan, yaitu haul orang tua kami Baba Haji Yusuf bin Engkong Bahir bin Boun bin Kebon. Jadi kumpi saya namanya kumpi Kebon. Alhamdulillah kebon yang enggak ada, udah habis semua yang kegusur. Dan alhamdulillah hari ini malam ini kita bisa kumpul dan hadir bukan sekedar mendoakan daripada orang tua kami, tetapi kita mendoakan, mengirimkan doa untuk para almarhumin wal marhumat, orang-orang tua kita, ibu bapak, keluarga yang udah mendahului kita, terkhusus segenap almarhumin wal marhumat warga Kampung Bendungan yang memang satu kampung ini diusut-usut masih bol semua. Jadi masih saudara. Maksudnya begitu kira-kira, lu kan masih bol gua, nah berarti masih saudara tuh. Jadi alhamdulillah ya semuanya hadir dan kumpul. Insya Allah hadirnya kita, kumpulnya kita dengan gembira, mengirimkan doa buat mereka. Saya yakin doa-doa kita semua malam ini diijabah, dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kita sebentar lagi dalam hitungan hari akan menyambut kedatangan bulan yang suci, yaitu bulan suci Ramadan. Kita semua malam ini bukan sekedar bersilaturahim dengan yang masih hidup dan juga bersilaturahim dengan yang sudah tiada, ngirimin doa. Dan saya pribadi mengucapkan terima kasih, ya, terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih yang sudah membantu semuanya, terutama keluarga, tetangga, saudara, teman-teman, rekan, para teman-teman simpatisan, para teman-teman netizen juga enggak yang musuhin saya ucapin terima kasih. Enggak ngapa-ngapa. Iya, baru ke-7. Siapa yang mau ke-8? Ayo. Saya tantangin. Ini live nih, streaming nih, YouTube biar denger semua. Makanya nonton netizen lu. Nih YouTube nih ya, ngomong ya. Alhamdulillah ya enggak. Wow, tatlingnya luar biasa di YouTube, di TikTok. Wah, tile menikah dengan istri ke-7. Wah, alhamdulillah. Ya kalau ke-7 kan buset luar biasa, po. Berarti sehari sekali, ya kan? Semalam tiap malam keliling saya 7 hari. Malam ini ke sono, malam ini ke sono, malam ini ke sono. Lah sebulan gempor. Hai, orang niat saya jangankan sakitnya, po, ya kurusnya begini aja ya, sehatnya aja ngenes niatnya, apalagi sampai 7. Ya bukan piko begitu kok, mana piko. Ya Allah, mudah-mudahan ya semuanya itu kita jadikan pelajaran buat kita jadi netizen yang cerdas, insya Allah bisa menanggulangi berita-berita yang hoak, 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 begitu tuh. Ya, mudah-mudahan kita semua sehat. Minta maaf ya, minta maaf yang kedua, minta maaf ini singkat aja. Minta maaf banyak kekurangan, banyak kesalahan, baik penerimaan jamuan maupun hidangan yang kurang berkenan ya, yang tadi baru diberikan itu buat teman-teman jamaah semuanya, mohon maaf. Inilah keterbatasan kita, mohon maaf, maklum karena kemarin juga pikiran bercabang, mikirin mau kawin juga, mikirin haul juga, begitu po kira-kira. Jadi alhamdulillah ada aja yang bantuin gitu. Nih hari ini saya memang kagak tahu ini dari mana besek. Saya memang nggak tahu, saya nggak bikin besek, saya nggak tahu dari mana. Tukangnya kali yang bikin. Jadi alhamdulillah ya nggak bisa hadir semua kumpul di sini. Insya Allah Ramadan yang akan kita masuki, kita semua Allah kasih sehat. Allah kasih panjang umur, dikasih berkah. Insya Allah kita mau munggah besok rezekinya banyak. Kita bisa munggah datang sama orang tua yang masih hidup, datang bawain makanan, yang udah mati datang ziarah besok po kita nyekar ya, kita doain di situ. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Itu semua penghuni kubur yang ada di kober jawab po waalaikumsalam. Cuman kita yang ziarah kagak denger. Andai kata denger, kagak jadi ziarah kita. Dah coba dah kalau denger dah. Kita datang ke kuburan engkong. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Engkong nyaut, salam tong, lu nyampe. Wah, langsung kita tuh yang becir, ngerti becir kok, mantok lari ngibrit habis dah surat Yasin kita pada beset. Sendal jepit pada putus, tasbih ampar-amparannya. Kenapa? Ada penampakan ngeri kita. Kenapa? Mereka bisa ngelihat kita, kita nggak bisa melihat mereka. Artinya mereka lagi menunggu giliran doa yang disampaikan buat mereka. Datang ziarah ke kubur, datang ziarah ke kubur, ngomong di situ minta sama Allah doa. Jangan kita aja kongko kuburan itu. Ya, Mbak, lu biar tahu nih, gua kemari nyaba nih mau puasa, Mbak. Nih mau gua mau ngomong melu nih, biar tahu nih ya. Nih besok habis lebaran gua mau kriaan nih, doainnya biar jangan hujan ya, biar tamu datang banyak. Emak kalau bisa hidup dicekek tuh bocah. Orang-orang doa aja kongko kuburannya. Insya Allah mudah-mudahan emak bapak kita yang udah kagak ada pada ditempatkan di raudhah min riyadil jannah. Amin ya robbal. Allah tempatkan di surganya Allah Subhanahu wa taala. Bukan Bapak Haji Yusuf doang yang dikirimin malam ini, semuanya yang hadir, semuanya yang hadir, emak bapak kita yang udah kagak, saudara yang udah kagak, saudara semuanya kena dah dapat kekiriman kecipratan malam ini. Alhamdulillah. Dan doa yang terakhir ya, kita menyambut Ramadan, siapkan diri kita, sucikan hati kita saling bermaaf-maafan. Saya pribadi pasti banyak salah ya po, yang namanya tukang ngomong, salahnya di omongan ya, Bu. Makanya saya kalau diomongin orang, biarin gue nggak ngapa-ngapa diomongin orang. Wajar gue diomongin orang, emang gue tukang ngomong. Ya Bu, jadi insya Allah kita saling memaafkan. Minta maaf mulia, memberi maaf jauh lebih mulia. Minta maaf mulia, memberi maaf jauh lebih mulia.